Mae yna lwythio gynnyrch gwahanol i cael yn siopa'r stryd fawr, felly sut yn y byd mae dewis paraidd i'r gorau? Wythnos yma fydd Nick, Sara a Leri yn profi Gewinedd Ffug, ond mewn ffordd eithafol iawn. Ar wal ddringo. Para i fydd yn para hira? Amser ffidio allan. Mi fydd Leri yn gwisgo kiss everlasting French. Mae hyn yn oce. Mae'n dweud ar y bocs bod nhw yn mynd i baro'r 7 diwrnod a bod nhw'n well na'r rhai sy'n gael yn y salon. Mae'r rhai yn y salon yn edrych yn well, rhaid fi ddeud. Bydd Nick yn gwisgo Gwynedd Paris Hilton. Fi'n defnyddio Paris Hilton by Elegant Touch. Maen nhw'n eitha nice, gyda diamante edge nhw. Ond dweud bod e'n look super hot for up to 10 days. Mae hi'n edrych yn eitha smug, so falle bydd e'n actually gweithio. Ac mi fydd Sara yn profi Fast French Nail Kit gan Broadway Nails. Dwi'n profi Fast French Nail Kit gan Broadway Nails. Be ti parod? A maen fod i bar y 7 diwrnod. Dwi'n really licio ffordd maen nhw'n edrych. Maen edrych bach rhy hir. A dwi'n meddwl neithon nhw ddod off, fod yn onest. Dwi wedi prynu Gewinedd Ffug o blaen. Nath nhw barod 2 diwrnod. Nid y tro cyntaf i fi actually gwisgo Gewinedd Ffug. O'n i weld os bydden nhw'n mor dda ar rhai arall o'n i wedi trio. Dwi'n ofyn. Mae Gwynedd fi dal ar, fi sy'n rili ofyn. O, na fe. Un ewninedd wedi mynd yn barod. Great. O, na un arall. 3 di mynd. Un di mynd. O, 2. 3. Un arall dod off. Yeah. Sorry. O, wedi mynd yn alright. Mae fy diamonds fi dal arno. Mae'n edrych yn alright. Dwi'n dweud alright. Fi colli 4. Diolch yn fawr Paris. Colli 5. 1 ar ôl ar hwnna, 4 ar ôl ar hwnna. A mae'r beth gen i fi'r ôl yn really brifo, so hopeless. Mae gen i fi 10 ar, even though nes i mynd hanner ffordd, a nath hein mynd reit i'r top yn ei bach yn ofyn. Nes i trio brathu nhw off, jyst i weld os yna arbrawf 10, a dwi'n heb di dwy ffwrdd. Yr enillydd felly, Everlasting French Nails gan Kiss.